Okay, Burm, servus. Auf geht's zur nächsten Session bei Creativerse. Und es geht schon mal munter los, gell? Ja, sag mal, was is denn da los? Die Leafys, gell? Die steigen alle da eina. Ja, pass auf. Es hat zuletzt a kleines Update gegeben. Aber grad a ganz a kleines. Es gibt nämlich jetzt neie Schädel. Also das waren die Standardschädel, gell? Aber die neie schauen a bissel anders aus. Seht das? So schauen die aus. Das macht a bissel mehr her, gell? Und die hab ich gleich mal alle austauscht. Zudem gibt's noch, pass mir auf, a paar Schädel aus Stein. Seht das? Oder die da. Oder Hängeschädel. Pass auf, große Rede, kurzer Sinn. Was bauen wir heut? Ich glaub, zuletzt haben wir den Acker umbaut. Und der macht a bissel mehr her, gell? Das heißt, den müssen wir grad abpflanzen. Zudem möcht ich da oben ein Hausi bauen. Oder Mühle, sehen wir schon. An Platz hätten wir, gell? Okay, pass mir auf. Jetzt hol ich mir erst einmal meine Samen, gell? Die Samen aus der Samenbank. Aber ich glaub, so viel hab ich gar nicht auf Lager. Die Samen. Was haben wir da alles? Salatsamen, gell? Ein paar Rüben und Weizen. Nimm mit. Pixie Droppings. Das ist ein Dünger, gell? Ja, warte mal. Zum Abpflanzen brauch ich eine Hake, gell? Die Hake an der Sache. Ah, die hab ich gar nicht, hä? Pass auf. Eine Harke. Und zwar brauch ich die da. Obsidian, zweimal. Obsidian haben wir da. 93, geht schon. Und dann krieg ich eine Hake. Weg das. Und die pflanzen wir gleich mal da hin, gell? Im Moment schaut die noch a bissel blöd aus, gell? Aber ich glaub, da kommt eine neie. Die, mein ich, schaut dann besser aus. Was haben wir das Leafy da hinten, ha? Das springt wie damals durch die Gegend. Okay, Burm. Jetzt ist die Frage, wo pflanzen wir was an, gell? Ich glaub, Weizen ist das Wichtigste für Brot und so weiter. Deswegen werden wir Weizen auf die großen Felder pflanzen. Schon, oder? Seht, das geht ja so. Die dauert grad immer a bissel, gell? Aber ich schätze mal, es wird a bissel länger dauern. Das geht bei Minecraft a bissel schneller, gell? Aber vielleicht tun sie's noch ändern, gell? Das hat mir eigentlich ganz recht. Okay, das waren die ersten drei Feldl, gell? Und dann werfen wir da den Weizen hin. Weg das. Einmal rundum. Na, da nicht hin. Da geht er nicht hin. Mein Gott, das wird lang dauern. Zum Glück haben wir grad 28 gehabt. Zumindest beim Weizen. Was steht drin? Da hab ich nasse Füß. Und da trommelt schon wieder einer, gell? Ja gut, grad a bissel Country, gell? Ich mein, auf einer echten Farm gehört Country dazu. Ich bin doch ein echter bayerischer Redneck, gell? Was hab ich noch? 12, gell? Ja, ich seh's schon, viel wird das net. Aber zumindest ein kleiner Anfang. Und auf den können wir aufbauen. So, dann hab ich noch viere. Okay, Leute. Ich würd mal sagen, das war's mit dem Warzen, gell? Erst einmal. Oh, da geht schon noch was. Also mit die Sau da. Die schlaft auf meinem Acker. So, jetzt nehmen wir mal den Salat her. 16 Stück. Den Salat. Wo knall ich den hin? Da in die Mitte, ha? Ja, da schon her. Die Sau ist erwacht. Schwein, schleich di. Sonst schlag ich di obi. Sag mal, Schwein, bist du lebensmüde, hä? Nein, oh Gott, ich sauf ab. Abgesoffen im Acker des Lebens, gell? Pass auf, gehen wir mal da oben, oder? Ach, die hab ich noch. Ja, so mit dem Soundtrack, ha? Der hört sich halt auch gleich der Party kommen. Pass auf. Zeig das, geht schon. So, dann hab ich noch meine Ruam. Allerdings grad sechse. Meine Ruam. Simme. Scheiße. Simme Stück. Jetzt hätt ich eher gemeint, auf der anderen Seite Salat und auf der anderen Seite Ruam. Oder damit die Ruam erst mal da machen. Pass auf, da mal da mal. Auf die Seite noch, gell? Das können wir uns schon erlauben. Und wenn's uns stört, können wir's immer noch ändern, gell? Also, du Sau, reiß di mal zusammen. Die benimmt sich wie ein Springbock, gell? Und das war's. Keine Samen mehr. Okay, Leute, was tun wir noch als nächstes? Ich könnt mir eigentlich das da herum planen, oder? Mein Häuschen. Beziehungsweise die Mühle. Und zwar möcht ich da, pass mal auf. Und zwar nemmen ma da, pass auf, die Windmill Cottage. Die schaut ja so aus. Pass auf, die hat 1866 Blöcke. Wow. Und die schaut ja so aus, seht das? Ich glaub, das werden ma nutzen, oder? Allerdings muss ich mir die erst mal craften. Und zwar brauch ich dafür vier Eisen und sechs Rockstar Rock. Aber im Fall der Fälle haben ma das auf Lager, gell? Normalerweise schon, oder? Ich mein, mittlerweile haben ma ein gut sortiertes Lager. Hey, wart einmal. Ein Salat. Pass mal auf, den friss ich. Ja, bitte, was wollt ich? Eisensticks. Meine Eisensticks haben ma da drin. Und zwar brauch ich da vier Stück. Jetzt haben ma das Werkzeug. Nimmt grad Platz weg, eh. Und Rockstar Rock, den haben ma eigentlich unter Tierisches. Davon brauchen ma sechs. Na, wart einmal. Jetzt. Der Blueprint. Und einmal craften. Check das, jetzt hab ich ihn. Jetzt hab ich mir eine Bauvorlage gecraftet. Jetzt muss ich grad mal schauen, wie groß das ist, gell? Ich mein, 1866 Blöcke ist nicht ohne. Ja, wart einmal. Unten hab ich's, gell, auf der 7. Pass auf, wie schaut denn aus? Wenn ich das da herpflanz, dann wird das ja so groß, gell? Pass auf, nach hinten. Oh, ja gut. Das füllen ma einfach mit Erde auf. Aber die Mitte. Wo ist da die Mitte, hä? Muss ich mal sehen. Jetzt hab ich 22 gezählt. Stimmt das, hä? 22. 10. 22. Stimmt schon, gell? Das heißt, die Mitten ist bis weiter rum. Da, oder? Damit die auf jeder Seite 10 haben. Ab da. 10, gell? Wie schaut das aus? 10, passt schon. Jetzt ist die Frage, wie weit hinten? Zudem müssen die das tiefer setzen, gell? Um einen. Pass auf, wie weit hinten? Drei. Pass auf, eins hinten. Machen wir da her. Check das. Und dann mir die grad noch den ganzen Scheiß wegbuddeln. Und hinten ein bissel aufheben, gell? Was geht noch? Ich mein, es kann ja schlimmer sein. Das heißt, jetzt werd ich gleich mal das da weggraben. Das seh ich gar nicht mehr. Ich seh grad noch blau, gell? Ich mein, der Krampf muss immer weg. Wie geht denn des? So mal. Ja, do geht's schun rüber. Der Baam do, gell, der muss dra klemmen. Hilft nix. Aber is für en guten Zweck. Und alle Ersatzpflanzen einfach irgendwo anders an, gell. Ich mein, wer Natur zerstört, muss se wieder aufbauen. Des gehört dazu. Allerdings sollt ich mal ins Bett gehn. Es is schun 10. Aber davor möcht ich mal die Monster beobachten. Und zwar, wie die do reikommen. Weil ich mein, do vorn springen immer die Monster rein in mein Garten. Obwohl der Zaun rundum is. Des heißt, irgendwie kommen die do rein. Wo is denn die Zombie-Sau? Hallo Zombie. Ah, do hinten. Do vorn net, oder was? Ja, gibt denn so was, hä? Ja, do unten. Hört mir auf. Die muss ich mal kurz anlocken. Schweindal, geh mir her do. Aber net fressen, gell? Des zählt net. Grad mitkommen. Ja, du blöde Kuh. Bleib mal do. Du sollst mich doch fressen. Also zumindest so tun. Du blöde Sau, reiß dich zusammen. Geh mit. Ja, pass auf. Mal schauen, wie die reinkommt. Geh mit. Pass auf, ich marschier mich do rein. Schau des hier. Die springen alle do auf und rennen über den Zaun do rein. Die Säcke, die. Pass auf, der is umgeh. Der brauch ich nimmer. Des heißt dann, ich muss ja den Zaun do bis hinten bauen, gell? Damit ich mei Ruh hab. Des heißt aber aa, Hecke AD. Ach so, des Blaue. Meine Bauvorlage, des hätt ich schun gemeint. Hätt ich gemeint, ein Fehler in der Matrix. Pass mal auf, kurz schlafen.